Tout est vert, tout est vie dans la forêt du paresseux. Les oiseaux piaillent, les félins se lovent à l'ombre des palmes. Les fourmiliers aspirent des insectes comme avec une paille. Et le paresseux, le vois-tu? Il se balance tendrement dans les feuilles. Soudain, un bruit métallique résonne de l'extrémité de la forêt. Le cri d'un toucan fend le ciel. Mais le paresseux, le vois-tu? Il continue sa sieste. La forêt maintenant tremble. De tous côtés, la voilà attaquée. Des engins aux mâchoires terribles arrachent les premiers arbres. Tout va si vite. Les oiseaux par milliers quittent leur nid. Mais le paresseux, le vois-tu? Il rêve et n'a rien entendu. Homme, mammifère ventre à terre, serpent rampant s'enfuit. Les engins, dans un bruit d'enfer, continuent leur massacre. Le paresseux, lui, toujours endormi, se retourne en bâillant. Le vois-tu? Dans la forêt du paresseux, il ne reste qu'un arbre et bientôt plus rien. Vite, paresseux, réveille-toi. Va-t'en loin, sauve-toi. Tout est désolation, tout est sans vie. La forêt et le paresseux ont disparu. Un homme vient. Comme toi, il se languit des oiseaux qui chantaient, des animaux qui s'aimaient, de l'air doux qui frémissait dans le feuillage des arbres. Alors, il décide de planter une nouvelle forêt. Il travaille durement pour réparer le sol blessé. Il apporte des graines, puis il sème. Déjà, de petites pousses percent le sol. Tiens, le vois-tu? Le paresseux est revenu. Dans la forêt du paresseux, tout est doux, tout est vie. Et le paresseux, le vois-tu? Il se balance tendrement dans les feuilles. Dans la forêt du paresseux.